Tus no yog yawm Nkaj Zeej tus nyuj, nws no yuav rau sab nrag, nws no Npab Phas Npab Las, nyob rau sab Npab Phas pub nrag Npab Phas tawb nus, nyob puag nrag no oo, khab 106 puag no uas yog Nplog Pub Yib li nyuj. Peb cov nyuj no yog nyuj tooj kaim, xiab nyuj tooj kaim no na, Pub Yib hais li. Cov nyuj no ib txwm yog cov nyuj xiab nyuj zoo zoo hab cov nyuj nrau zoo zoo thaum nyob rau sab Thab Phuv Npab Las no. Thaum cov puab ib txwm nyob los mus cov nyuj yog cov nyuj nrau zoo zoo nyuj ej, tab sis suav dlawg tawg teb tawg chaw lawm ces cov nyuj no poob rau Nplog xoj ntau lawm. Tam sim no mas tseem tshuav cov xiab no tseem nrau zoo kawg li na, peb twb yuav tau ob peb tug los mus kuj nrau zoo kawg hab txawj kawg li. Yog tas tus twg ho muaj sab hab nyam tag no los tuaj nug los yeej tau, hu xov tooj tuaj nug los yeej tau. Nrau zoo kawg, tus no nyuam qhuav yuav lug na, yuav lug, twb yuav lug lawm yog 12 lab lawm na tus no na. Tsis tau nrau hlo li tab sis tus nyuj no cab txuas twg los yeej nrau hab, tsis tau tau rog zoo heev na, tseem tham mab das xwb. Tu rau yawm Nkaj Zeej Thoj, tus tswv yog Nkaj Zeej Thoj no na. Tus nyuj luj sab ntshua lawm tab sis tus me nyuam ntsuag nyuj xwb. Nyuam qhuav yog 5 xyoos nyuj tau tam sim no xwb tsis tau tau nrau na, tsis tau tau puv heev, tham mab das xwb na. Tus tswv nyuj lub tsev nyob rau nrag taug no na, nws muaj muaj hauj lwm nws tawm tuaj mus rau teb chaws Phu Xab Vas lawm, ces nws tsis tau, nws no tshuav quas puj me nyuam nyob ces puab tsis dle zaub pub ces tus nyuj tshaib tshaib ces muab cab tawm tuaj noj zaub rau peg qaum tsev pem no. Zoo nkauj kawg nkaus los hab, ob rab kub los tuaj tau hum kawg nkaus li na.